Ou te fiafia e faafeiloai atu i lau faafofogaaga i lenei taeao, malo le soifua manuia, alo mai o Talala Radio Samoa. Tautua i le alofa, manuia le lumanai. O le autū lea o le vaiaso o le Gagana Samoa o lenei tausaga a o faamanatu ai i Niu Sila i lenei vaiaso. Vaiaso Gagana Samoa o le uluai gagana lea na faamanatuina i totonu o Niu Sila o se tasi o vaiaso taua i le faamanatuina o gagana i le atu Pasefika. E pei ona muaʻi faamamalu ai le 2007 ma o le tausaga nei lea ua atoa i ai le 17 tausaga talu ona faia pea. O le aso o lo o tele ina faatoa amata fai ai polokalame eseese e ese ai sauniga aloaia, lea na amata aloaia ai i Aukilani, Invercargill, Whangarei, Levin ma Nelson ananafi. I le tusiga igoa o le tausaga e 2018 a Niu Sila o lo o maua ai, silia ma le 381,000 tagata Pasefika o lea ua faamautū i totonu o Niu Sila, ma i lea aofaʻi, o le silia ma le 182,700 o tagata, o tagata Samoa. Ma o le gagana Samoa o le gagana lona tolu lea i le faatulagana o gagana e tautalagia i totonu o Niu Sila, pei ona muamua ma lona lua ai le gagana Maori faapea le gagana Igilisi. Ae i totonu o le aai tele o Aukilani lea o lo o i ai le toatele o tagata Polenisia i le lalolagi, o le gagana Samoa e lona lua i le faatulagana o gagana lea e faaaoga. O le sini autū o lenei vaiaso o le gagana Samoa i totonu o Niu Sila e tusa ma tala mai le Matagaluega o Tagata Pasefika, na fili mai lea e tagata lautele e le gata mo le faatumauina o le gagana e ala i le tautua aemaise o le alofa, faaaloalo ma le va fealoai. E 1,500 faiaoga fou i totonu o le 4 tausaga lea ua fai mai le Malo o le a sau i totonu o le paketi lea o lo o faatali i le vaiaso nei. 53 miliona lea ua faamaonia mai e le Minisita o Aoga Erica Stanford o le a faaalu i totonu o le 4 tausaga, ma e tusa lea ma le lata i le 400 faiaoga fou e aumai i totonu o le tausaga e tasi. O lenei vaegatupe o lo o sau ai le 1,200 avanoa mo le polokalame ua taua o le School On-Site Training, ma e aofia ai aoga tulaga lua faapea kolisi maualuluga. O lo o i ai foi i totonu ma tupe e inivesi mo le faafaigaluegaina o faiaoga lea e saili mai atunuu i fafo aemaise o nisi o polokalame e lagolago ai aoga i taimi e faafaigaluega ai faiaoga fou faapea study awards e le gata mo faiaoga o lo o i ai i le taimi nei, a o i latou e toe fo'i mai. Ae i le tali mai a le sooupu a le Labour i itu tau aoaoga Jan Tinetti, o le taimi ma le toatele o faiaoga o lo o fai mai ai le faigamalo lea o lo o i ai nei, e tele atu ai faiaoga na aumai e le faigamalo a le Labour lea e silia ma le 1,300 i totonu o le silia laitiiti ma le 12 masina. Toatele tagata tala penisione a Niu Sila o lo o togitogi pea nonogatupe na faia e totogi ai a latou aoga po o student loans. Faamaumauga nei a le Malo lea e oo mai i le faaiuga o le masina o Iuni o le tausaga talu ai, e 21,710 tagata ua 65 tausaga agai i luga o lo o i ai pea nonogatupe o lo o totogi agai i le Inland Revenue mo student loans, ma i lea aofa'i e i lalo mai o le 16,600 tagata o lo o nonofo pea i Niu Sila. Molimau ai nisi i tala a le Herald, e le faigofie le toe taumafai e totogi nonogatupe nei na faia mo aoga, aemaise lava pe afai na o le tupe a tagata matutua lea e faamoemoe i ai mea totogi. Ua agai se tasi o fale aau i Aukilani e toe iloilo tulafono e aofia ai le taofi o le manava a o i ai i lalo o le vai. Ma ua fai ai i le maea tau faaola o alii e toalua sa i ai i le Aso Toonai. O le fale aau lenei a le Olympic Pools i Newmarket sa i ai alii toalua mo taelega ma e faapea o lea na taofi manava a o i ai i lalo o le vai mo toleniga, ma o le isi tagata aau lea na iloaina ua le o mai i luga. Ripotia ai e le News Hub na vave ane i ai faatasi ma le fesoasoani a sui o le aufaigaluega ma taumafai e laveai. Ma o lea na ave i le falemai i Aukilani i se tulaga tigaina. Fai mai ai le pulega o le fale aau ua vaavaai nei i ana tulafono, ma e ui e leai se sa a le fale aau i toleniga nei e taofi ai le manava mo se taimi a o i ai i lalo o le vai, e fautuaina le faia ma le poto. E oo mai anapō o lo o i ai pea alii toalua i le falemai i Aukilani i se tulaga tigaina. Faaiu atu i tala mai Papua New Guinea, ua silia ma le 670 le fuainumera faatusatusa o tagata fasiotia o Papua New Guinea, lea ua oo i ai le faitau a Malo Aufaatasi. Ripoti mai lea ananafi a o faaauau sailia pea le tele o fale tanumia faapea tagata o lo o sue, mafua mai ona o palapala solo lea na tupu i le Aso Faraile. E oo mai ananafi ua sii i luga i le 150 fale ripotia ua tanumia. Ma o se faaopoopoga tele lea mai le 60 lea na mua'i sau i ripoti. I nisi o ripoti o lo o taua ai le faitau 100 o lo o masalomia o lo o tanumia pea i lalo o palapala. E uma ananafi o lo o faatali pea se tala mautinoa mai le Malo o Papua New Guinea pe ave sana talosaga aloaia i atunuu i fafo mo se fesoasoani. Taua mai ai e le o faigofie le taueliga o le palapala to'a ona o lea o lo o solo pea ma e le o faigofie taumafaiga o le loloto lea e faapea e oo atu i le 6 i le 8 mita ae o lo o eli lava e 5. O tala na la Radio Samoa, manuia le amataga o lenei vaiaso.